إن الحمد لله, an realite tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki par wasila so piare Habib, nour pour nour, Sayyid al-Alamin, Khatam al-Nabiyyin, Sayyid al-Mursalin, Janab Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ki mo pe gagn ankor enn fwa lokazion pou adres ou laparol konsernan sa gran fitna, fitna Ahbash, ki finn anvayir Masjid Al-Aqsa e bann lezot masjid, sertin lezot masjid a Moris, e ki nou trouve ki manm komite Masjid Al-Aqsa finn tom dan enn gran bases selman pou protez Sheikh Khalid, osi koni kom Sheikhul Fitna. Frer e ser an Islam, plizier mwa de sela, bann dimoun ki lor Facebook, zot okouran, mo ti tir enn panflet avertisman kont enn de bann pli gran fitna de nou lepok. Aqida Ahbash, melanz Sunni, Shia e Wahabi. Vwala, frer e ser an Islam. Se enn panflet kot mo finn met mo nom, parski mo pa le kan enn mesaz de laverite pe traverse, mo pa oule ki li anonim, mo'nn fer ekrir mo nom dan dernie paz. Se enn panflet de kat paz kot mo finn demaske bann Ahbash, zot lider Abdullah Al-Harari, ki ena dimoun kouma Karim Mansour, tousala pe rod fer pas pou wali Allah. Nou demaske Sheikh Khalid, e kan boukou dimoun, letan finn get sa panflet la, zot finn konn vre vizaz Ahbash e alhamdulillah, zot finn koumans kit Sheikhul Fitna. Li kler, dan masjid, pa mwa, plizier dimoun pe dir sa, ki de zour an zour, bien tigit dimoun ki pe ekout bann kozri de Sheikhul Fitna. Alor li kler, mousalli Masjid Al-Aqsa, dimoun ki vinn regilie namaz, bien tigit. Alor, kouma pou palie sa mankman la, Sheikhul Fitna finn al rod so bann swiver aveg, ki mem pa res a Plaine Verte, mem dan plizier landrwa lwintin. Alor, zis kan Sheikhul Fitna pe fer kozri, zot prezan dan masjid, lezot namaz, tousala, pa trouv zot. Dayer, ena manm komite mem, pa trouv zot mem dan masjid, bien rar ki zot dan masjid. Alor, enn panflet ki'nn gagn plizier mwa. Aster ki Sheikhul Fitna e so lekip, bann vander Aqida Sunna Jamaat, mo dir bien, bann manm komite Masjid Al-Aqsa, se bann vander, zot vann Aqida Ahl Sunna wal Jamaat dan lame Ahbash. Alor la, zot lizie inn ouver, swadizan aster zot inn trouv sa panflet la, e Sheikhul Fitna finn bien, bien fristre par sa. Letan li'nn lir sa, li'nn al trouve, li'nn demaske, inn demaske so gourou Abdullah Al-Harari, inn montre vre vizaz so sek egare Ahbash. Alor la, Sheikhul Fitna, telman mesaz de laverite ladan amer pou li, la, li panse li pou al raport sa lapolis, zot vinn dir ena difamasion ladan. Mesaz de laverite, zot apel sa difamasion. Zot pou al lapolis, zot pou met depozision. Alor, ki finn arive? Bann mousalli Masjid Al-Aqsa finn temwagn ankor enn fwa enn bann sinema ki zot pe fer dan Masjid Al-Aqsa ki pa ti exist dan bann ane presedan. Alor, enn zour de Yawm al-Jum'a, kot sipoze pe propaz ledikasion, pas bann mesaz ki inportan, dan lintere mousalli, sekreter Masjid Al-Aqsa vini, mo dimann mwa, li apel li enn Sayyid, li ti bizin tir sa mo Sayyid la ar li, parski sa pa fer loner. Parski Sayyid pa koze manti. Sekreter Masjid Al-Aqsa vini, li pran mikro, ki swadizan ena enn pamflet ki'nn sorti, ena boukou bann mansonz kont Sheikh Khalid, kont manm komite ladan, ena boukou bann mansonz ladan, e sa difamatwar, alor zot pe raport leka lapolis. Alor zot pe dir ki zot pou fer ferm mwa. Touzour bann mem mem sante ki nou'nn tande pandan plis ki enn an la. Telman mo'nn tann sa bann sante la, koumadir sa inn vinn enn zafer normal pou mwa. Alor zot pou fer ferm mwa, li enn zafer ki sa, zot mem dir ki mo travay dan gouvernman, zot pou fer ferm mwa, e san okenn takwa. Mo krwar sekreter Masjid Al-Aqsa, enn profesionel dan demagozi, vinn koz bann koze ninport, kontray dimoun. Li finn mem deza pran mo nom avek enn lot frer lor mikro, li vini, li nek kontan fer ribat, li so travay fer ribat. Alor li vini, li dir ki se enn pamflet ki ti kout 13 000 roupi, swadizan mo'nn fer enn frer fer sa dan 4 000 roupi. Manter. Mo dir sekreter Masjid Al-Aqsa, to enn sef manter. Aret dir dimoun to Sayyid, parski to pe gat valer sa nom Sayyid la. Koran Sharif dir nou, kan nou gagn informasion, verifie li. Atansion, ou pe koz manti, apre ou regrete. Mo redir sekreter Masjid Al-Aqsa, to enn sef manter. Parski, vwala leka, frer e ser an Islam. Leka li kler. Boukou mo bann travay, pa zis pou konsernan sa fitna la, tou bann travay ki mo ena, mo abitie donn enn frer. Alor li fer li parski li travay dan enn linprimri. Pandan plizier bann ane, pena okenn problem ant sa frer la e so bourzwa. Mo'nn deza pran mem mo bann kiksoz, mo ale, mo al kot linprimri la, mo'nn deza mem donn sa frer la. Zame bourzwa la finn vini dir mwa, ou kone, fode pa ou donn avek mo travayer, ou bizin donn ar momem. Zame pa finn ena sa. Aster la, kouma finn ena enn problem ant bourzwa avek so travayer, alor zot rod pran sa, met sa lor mo ledo. Kifer? Parski mwa mo kont bann Ahbash, alor bann manm komite inn rod pous sef la ki li fer pourswiv mwa lor sa zafer la. Kifer? Frer e ser an Islam, se enn pamflet de kat paz. Sa frer ki travay dan sa linprimri la, mo'nn donn li fer sa pou mwa. Li'nn fer li, mo'nn pey li 4 000 roupi. Haqqullah, mo'nn pey li 4 000 roupi. Mo'nn donn li 4 000 roupi. Ok. Alor, pa'nn tann nanye, pa konn, zame mo ti kone ki ena problem ant frer la avek so bourzwa. Apre ki finn ena bann problem. Alor, sakenn pe tir deryer zot kamarad, kot mo problem vini ladan? Bourzwa ena problem avek travayer, kot mo problem ladan? Mwa, mo'nn done, mo'nn donn 4 000 roupi. La, manm komite Masjid Al-Aqsa, bann sef manter, zot inn tom dan enn bases extraordiner. Pran mikro, dir swadizan ki enn travay 13 000 roupi, mo'nn fer fer sa dan 4 000 roupi, bann sef manter. Zot pe koz gro mansonz, bann dimoun apre zot dir ena toupe, pou dir ki nou pe rod diriz Allah so lakaz, me get ki kalite dimoun nou ete. Ki kalite dimoun bann sef manter pe diriz Masjid Al-Aqsa? Bann sef manter. Alor zot vini dir enn travay 13 000 roupi. Frer, ser an Islam, enn pamflet kat paz, hein, kot sa frer la inn dir mwa 4 000 roupi, kat paz, parski mo'nn fer 1000 kopi. Inn partaze, zot pe dir enn travay 13 000 roupi. Li kler, se bann sef manter. E mo dir zot, per Allah. Zordi, zis pou protez Sheikh Fitna, enn gran fitna wala koumsa, manm komite, sekreter Masjid Al-Aqsa, enn gran zour vandredi, koz enn gro manti, dir swadizan enn travay 13 000 roupi, inn fer sa dan 4 000 roupi. Alor, mo dir li, fer tawba, avan ki Allah Taala so sanksion vini. Fer tawba. E aret servi mo Sayyad pou anbet dimoun, pou koz manti lor mikro enn gro zour vandredi. Frer e ser an Islam, ki'nn arive ofe? Alor, swadizan ki sa panflet la finn port prezidis a Sheikh Khalid, pena okenn plas ki mansionn so nom ladan, bann frer inn gete, okenn plas pa'nn mansionn le nom de Sheikh Khalid. Ah, me si okenn plas pa'nn mansionn le nom, kifer ou'nn santi ou, ou'nn afekte par sa panflet la? Bon, la, inn dir lider Ahbash a Moris. Ah, savedir ki ou aksepte ou enn Ahbash, ou pe pran par Ahbash, savedir lamem, Kari Mansour inn dir bann dimoun ki servi sa mo Ahbash la, se bann jahil. Donk, lamem, ou finn prouve ki Kari Mansour mem, dapre Kari Mansour, so parol, Sheikh Khalid, se enn sef jahil. Alor, li finn afekte parski inn servi le nom lider Ahbash a Moris. Mo dir zot, vini, ale al met enn depozision. Lefe ki li pe aksepte ki lider Ahbash, sef Ahbash a Moris limem, mo pou gagn ankor pli prev lakour pou denons li. Mo dir Sheikh Khalid, si to le met enn 10 depozision kont mwa, mo dir manm komite Masjid Al-Aqsa, pa krwar ki zot pou fer mwa per avek lapolis, avek depozision, swadizan pou fer per mwa. Mo fer zot kone, zot dir mo travay dan gouvernman. Wi, mo travay dan gouvernman, me travay la, Allah ki'nn donn mwa sa. Si ena pou tir li, Allah ki pou tir li. Bann sinp ti kreatir pena nanye a fer ladan. Ar se pa ki radiyallahu ta'ala anhu dir nou tou prizonie Allah Taala so koudret. Si zot krwar zot pou fer mwa per, mo dir zot met ankor enn 10 deklarasion kont mwa, fer ankor enn dizenn kes kont mwa. Me mo pa pou rekile dan sa lalit kont foste la. Parski mo pa oule ki sa zenerasion ki pe vini apre la, dir, donn nou lanet ki nou pa'nn fer nou travay. E frer e ser an Islam, ou'nn trouve lor video ki nou'nn share partou lor YouTube, Facebook. Sheikh Khalid avek so prop labous inn dir, vous savez ce qui m'a intrigué, on dit cheveux, cheveux, cheveux. En réalité, c'est un poil de la barbe. Il dit, en réalité, c'est un poil de la barbe. Alor, antan ki enn dimoun ki pe ansegn din, li bizin kone ki dan sak langaz ena mo ki pli respektab ki lezot. Mo ti deza explik sa. Pa fer mwa krwar enn boug ki pe ansegn din, pe dir li mouballigh, li pa kone ki respe se enn prinsip fondamantal de din. Li dir ki nou pe fer erer, ankor, cela lui a intrigué, li dir, sa inn intrig li, sa pe fatig li. Mwa, li pa pe santi li alez ki nou dir cheveux de la barbe moubarak. Li dir bizin dir poil de la barbe. Ok? Nou ekout li. Si mo pa ti vini denons li lor la, li'nn pare pou fer Morisien kouma dir poil de la barbe. Ah bon? Me sa manm komite fantom ki pa ti mem kandida dan eleksion, ki zot pran li dan komite pou fout dezord, sa manm komite la, bizin dir li, be li pa gard pwal ditou. Enn zanfan bizin vinn dir, "Papa, ou pwal pa pe pouse, pwal ou labarb pa pe pouse, oubien ou pwal tro, li tro kourt." Bizin dir enn dimoun bizin gard pwal long. Fode gard pwal de labarb. Eski ou realize si nou bann zanfan dime pe servi sa bann langaz la, mem gran dimoun, eski pou ena haya dan nou sosiete? Mem dan langaz franse, si ou dir enn dimoun, "Où est votre femme? Où est votre épouse?" Kot ena respe plis? Epouz, li pli respektab. Kan ou dir fam la, mem dan langaz franse, li inpe pli grosie. Samem ki sa move inbesil, Sheikhoul Fitna, li pa le konpran e li pe persiste ki ena rezon. E lor la, so alie de laont, le prêcheur sans moralité de la Rivière Citron, Kari Mansour, pe soutenir li dan so vilin rol pou detrir Sunnah Jamaat. Frer e ser an Islam, an realite, Sheikh Khalid inn trouve ki so popilarite finn diminie boukou par barakat sa panflet la. Pa mwa, par lord Allah Taala, par sadka Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, par sadka Ghaus Pak radiyallahu taala anhu, e bann awliya Allah, mo'nn tir sa. Zot ena toupe pou dir ki se enn panfle ranpli de mansonz. Mo dir bann manm komite, zot bann sef manter. Zot tom dan bases zis pou soutenir Sheikhoul Fitna. Ladan ena tou laverite. E mo donn zot randevou zour Kiamat. Mo donn zot randevou Nou pou gete sa zour la kisannla lor laverite. Tou seki ena lor sa pamfle, avertisman kont enn de bann pli gran fitna de nou lepok, Ahbash, melanz Sunni, Shia, Wahabi, tou se laverite sa. Laverite tro amer pou zot, zot dir ena mansonz. Ale, al lapolis, ki fer Sheikh Fitna kont al lapolis? Parski enn sef kapon, komie kout inn dir li vinn dan deba, li refiz pou vinn dan deba. Aster pou kasiet so fristrasion, so desepsion, li trouve ki sa bann pamfle la finn demaske li, de zour an zour apre Magrib, tigit dimoun pe ekout li, inn bizin sers dimoun dan tou kwin, mem ena pe bizin fer enn zefor vinn zis namaz Magrib, lezot namaz pa neseser, zis pou ekout Sheikh Fitna, bann dimoun ki pa res a Laplenn Vert pe vini zis pou ekoute. Alor, so bann leson fiqh, tajwid, tou sa, katastrof, ena zour, ena zis 20 dimoun dan masjid, sa se bann dimoun sot dan lezot landrwa. Alor, zot trouve ki boul pe vire, eleksion pe vini, alor zot rod fer tou pou eliminn mwa, pou ki zot kapav manm komite regagn eleksion, lerla, fer Sheikh Fitna kontign fer so fitna. Parski dan sa bann manm komite la, ena enn de trwa ladan ki'nn dir, pa tou, me enn de trwa inn dir, zot pou vann sa masjid la dan lame Ahbash. Konpran bien, frer e ser an Islam. Alor, zot pe vini, zot pe fer per. Mo demann tou bann frer e ser an Islam. Ou kone mantalite Sheikh Khalid, Qari Mansour, bann manm komite Masjid Al-Aqsa, zot parey kouma mantalite bann Izraelien. Izraelien, kan pou fer teres avek Palestinien, zot per. Zot prefer bonbard depi lao. Mem mantalite bann manm komite Masjid Al-Aqsa ena, Qari Mansour, Sheikh Khalid, mem zafer. Alor, mo finn invit Sheikh Khalid komie fwa pou fer deba, li'nn sove kouma enn sef kapon, tir bann pretex, deba fitil, sipa ki zistwar. Mo'nn invit Qari Mansour pou vinn dan deba, li osi, malgre tou sa, li ti pe tap lestoma, enn gran defanser din, li osi li'nn sove kouma enn sef kapon. Aster ki pou fer? Dan deba inn sove, ena bann swiver, pa tou ki aveg, pa tou kouma nursing officer, pa tou kouma bann swiver aveg de Sheikh Fitna, ena dimoun pe reflesi, pe trouve ki si zot ti lor laverite, zot pa ti pou sove dan deba. Savedir ena kiksoz ki pe klose. Alor la, pou soulaz leker zot bann swiver aveg, ki pe arive, pou al lapolis, pou met depozision, pou fer fer mwa, mo dir zot koumsa, get bien frer e ser an Islam. Mo ti deza explike ki bann la ti pourswiv nou lakour. Par lord Allah, mo pa finn pran okenn avoka. E mo'nn dir zot, mem zot fer boufon, mo'nn dir zot ouver zot zorey bien, mwa mo avoka se Ghaus Pak radiallahu taala. Mo pa'nn pran avoka, zot inn fini koumans per. Zot inn fini koumans per. Mo pa'nn pran avoka, mo pe defann mo kes par momem. Boukou dimoun dir li pa posib, me mwa mo dir, lapwisans de Al-Madad ya Ghaus Azam, zot pou trouv sa dan lakour osi. Alor, pe per, right? Sa enn kout la, pou rebizin al lapolis, pe fer mwa per, mo travay dan gouvernman. Frer e ser an Islam, kanmem kot ou travay dan prive, dan gouvernman, kot ou travay, ou travay se Allah ki donn ou. Si ena pou pran, Allah ki pou pran. Kreatir pena nanye a fer ladan. Se lansegnman Sheikh Abdul Qadir Jilani, e mwa, kom divana Ghaus Pak, dir Mansour fer boufon kouma li anvi, me ouver to zorey bien, Mansour. Ouver to zorey bien. Mwa, enn ti lapousier anba lipie Moubarak Ghaus Pak radiallahu taala. Enn divana Ghaus Pak radiallahu taala. Enn pli dernie, pli inferyer serviter de Sheikh Abdul Qadir Jilani radiallahu taala. Enn mandian Qadiri. Mwa, mo dir twa, Qari Mansour, marke garde, tou seki zot pou fer, zot pa pou kapav fer nanye, parski pena nanye ki dan lame kreatir. Mo ena full konfians lor parol Ghaus Pak. Qari Mansour inn avoy so bann zelev dir ki pa tou parol Ghaus Pak ki nou bizin aksepte. Mo dir twa, ouver to zorey bien, parski par barakat Ghaus Pak mem ki to'nn maron dan deba. Pa par Yasin Berker. Mwa, mo enn sinp ti kreatir. Par lapwisans de Al-Madad ya Ghaus Azam, Qari Mansour finn maron dan deba. Inn sove dan deba. Alor mwa, mo ena enn konfians total, absoli dan parol ki'nn sorti dan labous Mubarak Ghaus Pak radiyallahu anhu. Mo pena okenn dout, e par barakat sa lansegnman la, inshallah, nou pou detrir sa fitna ki apel Ahbash la. Foste, kanmem ki kantite li pe dire, enn zour foste pou detrir, laverite pou triyonfe, sa frer, ser an Islam. Laverite pou triyonfe. Zot ti fer boukou zouloum lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Me ki finn arive dan lane 8 Hijri, apre tou sa zouloum la, li'nn konkerir Makkatul Mukarrama. Apre difikilte, ena fasilite, Koran Sharif kler lor la. Alor, mo fer enn lapel avek bann frer e ser. Ki sa bann la, zot ena mantalite izraelien, zot. Kouma dir, pe net atak la, ou pa le teres. Deba, zot pa le zot. Alor, zot kone masjid, zot pena laparol, nou, nou pena laparol. Net pran mikro, mem zour Joumma, enn zour Joumma, fer palav, Masjid Al-Aqsa vinn enn sant palav. Pe fer palav, alor, zot pe rod fer obstak o mesaz de laverite. Zot pe per ki sa pamflet la, tansion boukou dimoun gagn akse a sa, zot pou trouv laverite. Mo fer enn lapel a bann frer e ser an Islam. Ki sa pamflet la, mo finn met li lor Facebook osi, rant lor mo profile, ena sa lor Facebook. Avertisman kont enn de bann pli gran fitna de nou lepok. Pa ezite, fer kopi, partaz maximum dimoun. Pas lemesaz. Si ou pa pe kapav fer kopi isi, lir ladan, pas lemesaz. Si ou konn bann mousalli Masjid Al-Aqsa, ena malerezman, mo dir ou, sel gran dezavantaz ki nou ena, ena bann mousalli Masjid Al-Aqsa, zot ni lor Facebook, ni YouTube, zot pa kone ki pe pase. E nou pena lot mwayin. Nou pa pou al fer dezord dan masjid, nou. Inn anpes nou pou pran laparol, ok. Me nou pe servi bann mwayin ki ena dan nou dispozision pou konbat fitna la. Alor, mo fer enn lapel a tou bann frer la, ki zot osi partisip dan sa konba nob kont fitna. Fer maximum sa bann kopi la. Sheikhoul Fitna inn bien fristre, enn gran koler, enn laraz. Dimoun pe remarke ki toulezour apre namaz Maghrib, li pe fer bann kozri ranpli ar laraz. Get sa, frer, ser an Islam. Kouma bann manm komite Masjid Al-Aqsa ena gran kont pou rann. Zot pe soutir enn boug ki dimoun pe kontribie dan Masjid Al-Aqsa net pou ekout palav apre namaz Maghrib. Bann kozri an koler, fer avek laraz, tou sa montre ou ki enn dimoun li dan foste, li pe debat, li kone ki enn zour pa enn zour, mo pa kone kan mwa. Kan sa fitna la pou fini, mo pena ilm ghaib mwa, mo pa kone mwa. Me foste pou bizin disparet. Pamflet de laverite, mesaz de laverite ki ena dan pamflet avertisman kont enn de bann pli gran fitna de nou lepok, sa tro amer pou Sheikh Khalid, alias Sheikhoul Fitna. Alor li pe tir so laraz, li pe servi manm komite pou fer ribat enn gran zour Joumma, pou maltret dimoun, pou rod fer krwar ki nou'nn fer difamasion, pourswiv mwa. Met ankor enn dizenn kes lakour, al fer enn dizenn deklarasion lapolis, mo pa pou rekile dan mo lalit kont foste, parski mo pa oule ki bann zenerasion ki vini apre, zot koumans dir sahaba jahannam. Ti koumanse, frer, ser an Islam. Ena manm komite dir mwa, wi, ena sahaba pou rant dan jahannam. Mo desann dan Valentina, dan masjid la, bann la dir mwa, bann la inn fini koumans dir ena sahaba jahannami. Telman mo'nn pran bann argiman ki zot mem, Kari Mansour mem inn ekrir, mo'nn kont li telman mo pa'nn kit zot lor la, lerla Mansour nek sanz koze lerla. Li dir non, ni li ni Sheikh Khalid, zot pa'nn dir ki ena sahaba rant dan jahannam. Zot inn zis dir seki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn konfirme, sa 10 la, sa sir, leres pa kapav. Pena garanti. Lerla mo'nn poz kestion, eski Hazrat Fatima radiyallahu ta'ala anha, sef madam dan Jannat, li si li pena garanti Jannat, be kot li pou ale? Liban, larivier Citron? Depi ler Mansour inn gagn enn silans koupab lor la. Pa'nn kapav reponn. Pa'nn kapav reponn, inn ramas so lake, inn ale. Kan mo'nn dir ki Imam Hassan e Imam Hussein radiyallahu, zot pa form parti dan sa 10 la, dan Ashara Mubashara, me zot sef pou bann zenn dan Jannat. Zot sef dan Jannat, zot pena garanti pou rant dan Jannat. Kot zot pou ale, larivier Citron, Liban? Sa de kestion la inn fer Mansour ramas so lake. Sheikhoul Fitna pa kont li, li, li pa fouti mem kapav donn enn replik valab. Alor, mo fer enn lapel a tou bann frer e ser an Islam ki zot fer enn manier zot pas mesaz de laverite a maximum dimoun, e ki, inshallah, par zot tou zot koudme, inshallah, sa fitna la bizin detrir dan Masjid Al-Aqsa, e inshallah, par zot tou zot kouraz, inshallah, par lord Allah Taala, par sadka Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, par sadka Ghaus Pak radiyallahu taala anhu e bann awliya Allah, inshallah, Ahl Sunna wal Jama'a pou fer viktwar dan Masjid Al-Aqsa, e inshallah, nou pou resi sov sa masjid la kont sa gran fitna Ahbash ki finn anvayir sa masjid la. وما علينا إلا البلاغ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.